Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Já, herðu, þá það að VG sem eiginlega eina fréttum vikunar að það kom könnun Gallup sem var tekin allan síðasta mánuð, allan maímánuð og sýndi það að fylgi VG mælist núna 3,3% sem náttúrulega lægsta sem mælst hefur í sögu flokksins og ég held þetta sé það lægsta sem að einhver af fjórflokkunum hefur mælst hjá Gallup. Ég kann nú kannski ekki að fletta því, kannski fletti þið upp seinna. En hingað komið fólk úr VG, Stefán Pálsson, Gústaf Adolf Bergmann Sigurbjörnsson og Sunna Valgerðardóttir. Verið velkomin. Takk. Ekki bara best að byrja á því hvað á seyði, Stefán? Hvað á seyði? Ég held ég geti nú strax bara uppsláttinn því að menn gönduðust þarna með pilsnerfylgi alþýðuflokksins á sínum tíma sem ég held að hafi einmitt verið vísun í einhverja sögulegar lagðir. Þá það bara alltaf að byrja að taka skoðanakannanir. Það var talað þetta upp á 1970 ef ég maður rétt. Já, skoðanakannanir eru svo sem það eru furðu gamlar en það við værum kannski svona bombarderuð með 4 á dag er seinni tíma fyrirbæri. Þetta ekki góð staða. Á hverju? Þetta er bara mitt frekar, þetta bara verulega vond staða og ég held að sé hljóti að vera eins og alltaf þá eru maður sjaldnast svo heppinn að það sé einhver quick fix lausn. Yfirleitt það eru margir samverkandi þættir og ég held að hlutavandamálinu sé það að bara vinstrið í dálítilum vandræðum. Ekki bara hér, það er ekki eins og að maður myndi kannski ætla að til dæmis bara þinn flokkur, sósíalistaflokkurinn væri að fitna eins og púkinn á fjósbitanum á meðan að VG að veslast upp en það er ekki að sjá að þar sé Við erum náttúrulega ekki beint svona aðilar að þessum þingi og höldum okkur svolítið til lés Ég held að þið hljótið að vera að slást sömu kjósendur hvort sem það í borginni eða landsmálunum en þetta heldur ekki bara bundið við Ísland, það svona ég held að svona mörguleiti höfum við til dæmis bara eins og forsetakosningarnir sem við vorum að sjá hérna helgina að mörguleiti svona ákveðin sigur svona andpólitíkur svona þessi ópólitíska miðja sem að verið svona helst ná ákveðnu flugi og ég held að ég held að verði mjög bara stórt verkefni fyrir íslenska vinstrið að ná vopnum sínum á næstu misserum. Gústaf? Já, ég segi svo steppi, ég menn alltaf líka bara að horfa á íslenska þingið. Ég menn alltaf fyrir eftir hvernig þú telur allt saman og telur ég menn að Framsókn og Sjálfstæðismenn vantar bara 2 menn til þess að vera með meirihluta á þinginu. Þetta ekki, skiptingin þannig. Vinstri tapaði í seinustu kosningum, ef við horfum ekki endilega bara vinstri græn, heldur bara á vinstri í höfuð, tapaði mjög illa í seinustu kosningum og En nú kallarðu Samfylkinguna vinstriflokk? Ég held að svona heilt yfir þá hefur vinstrið bara hefur það gott. Já, í skoðanakönnunum. En VG hefur það slæmt. Já, já, ég það náttúrulega fyrir þau hafa verið að teygja sig mjög mikið til miðjuna núna og en þetta aftur þetta náttúrulega líka svo flokkur ef við værum að velja okkur eitthvað samstarf á þinginu og þá náttúrulega væri Samfylkingin líka svo flokkur sem við værum að leita til eftir svona þeim leiðum en ég held ef ég horfi á staðan sem Stebbi segir vinstrið á bara í höggasækja og heilt yfir og það einmitt eins og það sem kom mér alveg gífurlega á óvart að sósíalistarnir hafi ekki verið að heyra þetta fylgja á okkur mér hefði þótt það eðlilegt og það sem ég hefur gífurlega miklar áhyggjur af núna að horfa á bæði vinstri græn og sósíalista mælast með undir 4% og bara hefum hryllilega við að það einhverja niðurstaða kosninga að það myndi bara þurrkast út allt vinstri af þinginu
En ef við erum að tala sko, einhverjar ástæður, ég segi eins og Stebbi, það er margar ástæður, ég meina, við skulum alveg bara fíllinn í herbygginu skilurðu, og ég meina auðvitað samstarfið við Sjálfstæðisflokkinn, ég meina það náttúrulega auðvitað búið að vera þungu biti. Að tjalda við kjarnorkuver. Að tjalda við kjarnorkuver. Já, auðvitað það þannig, skilurðu, og hvað traust sem við mist í þeirri samvinnu, ég meina fólk metur ýmislegt, við búið að gera fullt af málamiðlunum sem fólk misánægt með og alltaf fólk misánægt með ólíka hluti, það líka svolítið áhugavert að sjá, maður einn armur verður alveg gífulega reiður yfir einu máli en kannski pælir ekki í öðru máli þannig að hann er alltaf einhvern veginn að flýsast úr traustinu. Hann er að vera að flýsast úr traustinu svona jafnt og þétt yfir allt kjörtímabilið en ég held að það sé svolítið vont líka að missa einhvern svona trúveruleika held ég svolítið svona þunginn það sem við þurfum í raun og veru svolítið ef við ætlum að byggja okkur upp og við ætlum að gera það er að byggja upp traustið aftur Sunna, þú ert nýráðinn starfsmaður þingflokks. Já, og hef ekki skilað miklu fylgi á ráðningartímanum. Verður ekki árangurstengdum launum? Nei, sem betur fyrir ekki. Hvað er að gerast? Ég held að þetta áralanga samstarf við þessa tvo flokka sé að gerast. Ég held að afleiðingarnar af því annars vegar að þurfa endalaust að vera í rauninni að trana Katrínu fram til þess að svara fyrir endalaust hitt og þetta einhvern veginn, þú veist, ef að einhver í einhverjum öðrum flokki gerði eitthvað agalegt, þá var alltaf hlaupið á Katrínu til þess að svara fyrir það og hún gerði það. Forsætisráðherra að vinna við það. Ég veit það, en það var samt svolítið merkilegt að vegna þess að ég alveg vann við það líka að krefja hann að svara vegna einhvers sem einhver í öðrum flokki gerði og vissulega er það starf forsætisráðherra en það var samt einhvern veginn orðið svolítið mikið og líka vegna þess að hún tók alltaf boltan þannig að hún var einhvern veginn Mér finnst það nú reyndar ekki með þessu svolítið vísa yfir þetta var ákvörð þessa ráðherra og svona vísa yfir þetta að veri Já, en þú veist samt alveg hvað ég meina að þó að hún hafi bara sagt það þá var hún alltaf spurð skilur Hún var alltaf andlit Já, og hún var andlit þessarar ríkisstjórnar og þessarar óvinsælu ríkisstjórnar sem að hefur tekið alls konar misvinsælar ákvarðanir og eiginlega varðandi okkar flokk mjög óvinsælar ákvarðanir. Ég held að sé annars vegar það og ég held að það sé kannski stærsti þátturinn en svo náttúrulega líka má heldur ekki gleyma fólkinu sem að stendur þarna á þinginu og á skrifstofunni og alls staðar sem búið að upplifa það núna síðustu ár að félagar þeirra eru ýmist farnir eða brjálaðir og það er erfitt skilurðu, þú veist, þegar að þínir nánustu makkarar og fjölskylda og vinir eru endalaust reiðir við þig og Þú ert bara með fingurnar í brjóstinu í hverja einustu fermingaveislu þannig að þú ert alltaf í vörn og það er alltaf verið að skamma þig og þú ert alltaf að gera eitthvað vitlaust og eitthvað, þannig að það auðvitað dregur andan og bara sálina úr manni, þannig að fólk er líka bara orðið ógeðslega þreytt og á að svara fyrir Bjarna Ben Já, bara að vera í þessu skilurðu, og það einhvern veginn tekur það sem að einhvern veginn held ég að VG eigi svolítið að standa fyrir einhver svona baráttuandi og eitthvað svona hnefan á lofti og vera einhvern veginn á móti eða eitthvað bla. Fólk hefur ekki orku í það lengur eftir þetta samstarf. Líka sem að ég var ekki búin að átta mig á áður en ég byrjaði að vinna þarna er að þingflokkur VG samanstendur af 8 manns. Þar að verið 3 ráðherrar. Á síðasta mánuði eða 1,5 mánuði þá fór Katrín og hún fór ekki bara heldur fór hún í skrýtnustu kosningar sem að ég hef allavega upplifað og einhvern veginn mesta og skrýtnasta kastljós og sviðsljós einhvern veginn, þannig að hún var alltaf í sviðsljósinu en hún fór. Þannig að þau sátu eftir
þurftu að endurskipuleggja allt og vegna þess að þau eru í ríkisstjórn með svona fáa þingmenn þá þurfa þau að tvímenna á allar nefndir, skilurðu. Þú veist, það þurfa að vera, þú veist, hver þingmaður, út af því að þau eru í rauninni bara 5 þingmennirnir, út af því að það eru 3 ráðherrar, þannig að hver þingmaður þarf að vera í 2 nefndum, formaður í einni og vera svo í annari og svo þurfa þau að hlaupa helmingi hraðar líka, það eru helmingi fleiri handtök og helmingi meiri vinna sem þau þurfa að vinna heldur en til dæmis Sjálfstæðisflokkurinn. Þannig að bara þetta, út því að við erum nú manneskjur, þú veist, þetta er bara erfitt, sko. Þannig að það er einhvern veginn, held ég, skiljanlegt að, þú veist, þegar að við sjáum skoðanakannanir fara úr 10, niður í 8, niður í 7, niður í 5, niður í 4, niður í 3, skilurðu? Að þú veist að fólk bara einhvern veginn, við verðum bara að koma okkar málum í gegn, við verðum bara, þú veist, til þess erum við í pólitík til þess að gera heiminn betri, skilurðu? Þið náið þeim ekki gegnum ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks? Sumum, ekki öllum, en sumum. Er það stefnan að ná einhverjum málum í gegn núna á vorþingi? Já. Sem að geta bætt þessa stöðu? Já, það er stefnan, almannatryggingakerfið, mannréttindastofnun. Og svo eru alls konar önnur mál sem að Sjálfstæðisflokkurinn sérstaklega hefur lagt fram sem að hafa tekið sko útlendingamál til dæmis sem að hafa tekið sem að eru ekki eins hræðileg og þau hefðu verið ef að VG væri ekki ríkisstjórn og það er rosalega mikið það. Ég held að Svavar Gestsson sagði ofta að svona þegar öllu væri á botni hvolft að þá væri það þannig að í kapitalísku samfélagi þá fæli í rauninni bara ríkisstjórn þáttaka vinstri sósíalista gengur og skaðaminnkun fyrst og fremst. Ég held sér dálítið til í því okkar og nú svona nálgast þetta bara dálítið út frá því að sjálfur er búin að vera að garfa í einhverji flokkapólitíka 40 ár og svona þetta er ekkit fyrsti öldudalurinn sem að maður hefur séð. Okkar systurflokkar á Norðurlöndunum, þeir hafa farið algjörlega í 2 áttir. Það eru þeir sem að eru mjög svona stjórnarsæknir, bara fara í mynda meirihluta þegar að færi gefst eins og við VG sem við verðum meira og minna í ríkisstjórn eru til í, og það er til dæmis það sem að svona vesturnorrænu, það eru vinstriflokkarnir í bæði Grænlandi, Færeyjum, Íslandi, Finnlandi, þar sem að menn líka hafa myndað stjórnir sko meira að segja yfir litrófið. Hins vegar hafa svo verið sumir af systurflokkunum í Skandinavíu sem að eru í rauninu bara þeirra identitet er að þeir eru stjórnarandstöðuflokkar. Við sjáum sko enhedslistan í Danmörku til dæmis og Venstrepartiet í Svíþjóð, sumuleyti sjálfvalið og sumuleyti kannski neittir til þess af öðrum í kerfinu. Þessir flokkar hafa ekkert sérstaklega gott þessa dagana? Nei, en það fyrir upp eða niður. Ég meina rautt í Noregi er dæmi þetta og þetta eru flokkar sem að de facto útiloka það að þeir muni setjast í stjórn. Það gefur þeim færi og þeir líta í rauninni svo á að þeirra mikilvægi felist í því að koma málum á dagskrá. Þau hafi meiri áhrif verið utan stjórnar heldur inn í henni. Já. Og þau viðhorf voru til í VG snemma á þessari öld. Þau viðhorf voru nokkuð snemma á þessari öld og ekki sjálfgefið og meira að segja ekki sjálfgefið að bara ríkisstjórnar þáttaka hefði verið óumdeild þegar að vinstri stjórnir var myndun bara vegna þess að það voru slíkar aðstæður að menn litu almennt svo á að það væri bara ekki að leyfa sér þann munað að vera bara sko hreinlífur og heilagur og þarna fyrir utan. Við sjáum það líka. Stefán, hvað er þetta að segja? Er þetta að segja að þetta hefði aldrei getað endað öðruvísi? En það var skaðaminnkun, það var eitthvað plástur, eitthvað sári og nú er hann orðinn ógeðslegur. Nei, ég er að segja að það sem við höfum séð er það að stjórnarþáttaka fer
illa með flokk sem að er til vinstri. Ég meina við mynduðum vinstri stjórn hérna eftir hrun. Hún endaði þannig að það þurfti að skipta út formannunum til þess að flokkurinn þurrkaðist ekki út af. Af því dreg ég ekki þá ályktun að við hefðum ekki átt að mynda vinstri stjórnina. Bara svo sannarlega ekki. Ég er gríðarlega stoltur af því að við mynduðum þá stjórn. Við fórum býsna nála því að þurrkast út í Reykjavík í tvennum kosningum sko eftir samstarf vinstri miðjuflokka þar. Þannig að það er alveg ljóst að markhópur okkar og fastur kjósendahópur honum hugnast að mörguleyti betur að hafa pólitískt korrétta afstöðu heldur en að gera sársaukafulla málamiðlanir. Það breytir því hins vegar ekki að ég persónulega hef alltaf verið og ég mun áfram vera í þeim hópi okkar félagar sem segja við frekar að gera einmitt eins og Færeyingarnir, Finnarnir og Grænlendingarnir að vera stjórnsækinn flokkur frekar heldur en að vera heilög og skilgrein okkur sem stjórnarandstöður. En hvort tvekki eru alveg gildir kostir. Þetta er ekki val två kosti. Þetta getur líka verið þannig að þú getur verið stjórnsækinn. Það er nefnilega það sem hefur verið. Og alltaf undirlátssöm, þannig að þegar þú ferð í stjórn þá gefur allt og mikið eftir. Já, það er svo, það er ekki bara valkostur. En svo múlum líka segja sko með grasrótina sko, við náttúrulega höfum mist alveg úr grasrótina okkar og mikilvæg á góða félaga, en við erum samt sem aðeins með mjög virt sko flokksráð, við hittumst tvisvar á ári á mjög öflugum fundum þar sem að sko og flokksráð okkar kaus með þessum ríkisstjórnarsamstörum. Það er ekki þannig að sko við höfum gert þetta algjörlega í óþökk félaga. Það er bara gífurlega sko ríkt lýðræðislegt starf í VG. Flesti þeir sem voru á móti voru farnir. Ég hef nú vitna í það var á RÚV þegar þeir voru með fundi í Húnavatnssýslu og þá spurði fréttakonan en heldur að verði ekki mikil gagnrýni á fundinum og þá svaraði ykkur sem stóð fyrir fundinum, nei ég held að þessu öll farin. Já, gárungur. En ég held sko. Já, en ég veist þér að segja, það er nú alveg gáringar á meðal okkar rauðum sko. Við erum alveg bráðfyndin. Þó sér það frekar þungt í að fljóða akkurat núna. En var þetta fyrir séð að VG var bara fórna sér fyrir það að útlendingalögin voru ekki alveg slæm eins og að var stemt? Ég held að sko í tilfelli sko sérstaklega sko seinni ríkisstjórnin, þetta seinni ríkisstjórnarsamstarf núna, að það hafi verið mikið sko farið í það að miklu svona skýrari með það að horfa á niðurstöðuna og þingkosninguna og sjá bara hvert sviðið var og bara hugsa bara þetta ástandi fyrir Íslands samfélag miklu betra með okkur þar inn á borðs heldur en ekki. Og ég er allan ekki einhver svona accelerationisti sko sem vill bara sjá sko leifa hægrinu bara hlaupa og vaða uppi og bara en eftir í síðustu kosningum þá vann Framsóknarflokkurinn stórsigur. Já. Svona mann hefði alveg getað séð fyrir sér að VG myndi bara fara til Framsóknar og segja þið fáið forsætisráðherrastólinn, við tökum Samfylkinguna og Pírata inn og myndum nýja ríkisstjórn. Það er ekki nóg. Jú. Nei, það er ekki 32. Jú. Já, með Framsókn hann inn. Það er 13 pluss 8 pluss 6 pluss 5. Já, það er aftur sko. En það var bara eitthvað svona stemmingin að sko. Þetta var náttúrulega líka bara, þú veist, þau voru bara orðið eitthvað þríeyki þarna. Katrín, Bjarni og Sigurður Ingi. Þetta er rétt sem að segja. Það var alltaf verið að segja okkur það eitthvað traust á milli þeirra eins og það var eitthvað atriði í íslensku samfélagi. Nei, ég held að þetta COVID-dæmi og bara hvernig þeim tókst að vinna saman, þá held ég að það hafi verið aðal ástæðan fyrir því að þessi ríkisstjórn var mynduð. Ég hef ekki hugmynd af hverju hún var mynduð, en ég held að það hafi spilað mikinn þátt í því. En af hverju skiptir það máli hvernig þessi þrjú vinna saman? Það veit ég ekki. Ég stofnaði ekki þessi ríkisstjórn, sko. Hvernig sko grasrót VG upplifir stjórnarstefnuna? Mér finnst það. Flokkurinn sé að þjóna okkar hugsunum? Ég hef ekki farið í þessi ríkisstjórn, sko. Ég hef ekki gert það, en ég held að þetta hafi verið ein ástæðan. Þetta virkaði rosalega vel og við bara höldum áfram. Þau voru búin örugglega að koma sér saman alls konar mál og jari og höldum bara áfram. Stöðugleiki. Gagnrýnendur, Katrín þó sérstaklega í tengslum við
bæði fyrri og seinni stjórnarmyndunina hafa alltaf gengið ótrúlega langt í að reikna með að sko framsóknarflokkurinn sé viljalaust verkfæri sem að bara sitji og standi eftir einni Ég var að benda á að það var þetta bjóða hann til þess forsætisráðuneytið, það var þetta að teygja sér langt til þess að mynda annars konar ríkisstjórn. En þeir þyrftu nú bara að teygja Ég man ekki eftir neinni umræðu í eftir kosningar eða fyrir kosningar að VG hefði annan valkosteldur að halda áfram í þessari ríkisstjórn. Segir mér það var mjög nær því að við getum sko prjónað okkur upp í því að alltaf endar þetta nú á því að koma sér upp í töluna 32 og jafnvel rúmlega það. Það voru ýmsir það var hægt með ýmsum svona tölfræðilegum loftimleikum að stilla upp einhverjum stjórnarministrum 2017 21 sko það var ekkert í spilunum það að Framsóknarflokkurinn hefði nokkurn áhuga á, ég meina Framsóknarflokkurinn hafði unnið bara góðan sigur í kosningunum á grunni þessa starfa í þessari ríkisstjórna að hann færi að hlaupa til og hrista það upp og vinna með flokkum sem að hann hafði sko ekki treyst sér til, sem að Sigurður Ingi hafði ekki treyst sér til þess að vinna með 2016 og 17 byggt á því hvort að einhverjum í VG liði betur eða verð. Ég sé ekki hvaða hliðar. Ég skal taka undir þetta því ég tók þátt í þessum kosningu 2021 og það var augljóst svona þegar vika var til kosninga hvað Bjarna og Sigurður Inga leiði vel saman. Þeir upplifðu það að þeir var að fara að landa þessu. Svo skulum við ekki gleyma því heldur líka bara svo við munum það að sko Samfylkingin var bara á þessum tímapunkti á verulegum krossgötum. Ég meina þau voru ennþá með sko gamla formannin sem hafði nú samt sem áður svona valla fengið að sjást í eigin kosningabaráttu þar sem að stilt var upp nýju manneskjunni. Ég meina Samfylkingin var bara flokkur í verulegri breytingu. Þá gæti Kristrún hvarf þegar það var verið að ræða kaupréttin hennar. Hún hvarf eiginlega síðustu vikuna í þessum kosningum. Já, það er svo annað sem á rifja upp. Herðu, en þetta er staðan. Já. Og hvað getur VG gert núna? Þú segir að vandinn sé ríkisstjórnin. Þá er bara að sprengja ríkisstjórnin, eða ekki? Jú, en svo þurfum við að fara inn í kosningar, sko. Já. Og hvað þá? Erum við að fara inn í kosningar með 3,3% í skoðanakönnunum? Þú veist. Hvað ætlar að bíða eftir að það hækki upp í 10 og fara að sofa? Nei, bíða eftir að hækki kannski upp í 4 aftur eða eitthvað, ég veit það ekki. Nei, ég meina eða býtu okkur og gefa okkur það sé farið inn í kosningar. Það er hægt að mynda starfhæfar hægri stjórnir, það er hægt að ef maður vilja fara í 32 þá bara setja maður miðflokkinn inn, ef maður vilja hafa okkur út, ef maður vilja hafa þetta aðeins örgara þá skipta maður okkur út fyrir Viðreisn. Stefán, þú ert að segja að þetta sé bara væri ágætis leið fyrir ykkur að ykkur eru hent út úr ríkisstjórninni og þið fengið svona rúmlega 1 ár til þess að vera í stjórnarandstöðu og ná áttum. Sko, það má geta fabulegra það. Ég meina við erum ég meina margir túlka úrslit forsetakosninganna helgina þannig að Katrínu hafi verið sko refsað fyrir það að Bjarni Ben hafi fengið þarna fengið lyklavöldi inn í stjórnarráðinu verður þá hlaðið undir flokkinn fyrir það að hafa hleypt Viðreisn inn í þessa sömu ríkisstjórn. Ég held að það sem að Gústi kom inn á áðan varðandi þetta traust sem að flokkurinn hefur mist þetta er náttúrulega gömul tugga að það tekur smástund að missa traust fólks en það tekur langan tíma að vinna það tilbaka. Og ég held að það sé eigi alveg við hér. Það tekur vonandi ekkert rosalega langan tíma en það þarf eitthvað að gerast, skiljiði. Þú veist, það þarf eitthvað að brotna og þá er ég ekkert að tala ríkisstjórnarsamstarf eða þú veist, eitthvað svoleiðis eða þú veist ef það þarf það dugar ekki að skipta fattastíl. Nei, það dugar ekki vegna þess að sko þessi skoðanakönnun er eitt en svo bara er sko tilfinningahitin í fólki gagnvart VG reiðin
og sárindin, þau eru svo raunveruleg sko. Þú veist, þetta eru hjá mjög mörgum bara svona raunverulega einhver svik og bara brotið traust, og það er rosalega vont, og það þarf eitthvað, það þarf að fara í einhverja meðferð eða eitthvað til þess að laga það og taka alls konar sport til þess að einhvern veginn vinna það traust tilbaka. En það klassíska að við sagt í svoleiðisflokka bara gott að fara í stjórnarandstöðu og finna ræturnar og mæta svo aftur sterk, þetta er klassíska leið, það er meðferðin fyrir stjórnmálaflokka að fara í stjórnarandstöðu. Já. Ok, ég meina, þú veist, ég er ekki með lausnina sko, en þær eru til og þær eru alveg nokkrar, held ég. Og það er okkar verkefni að finna hvaða leið virkar best, vegna þess að sko tilhugsunin og ég er endar ekki sammála að þeim heldur varðandi það að það sé svo furðulegt að allt þetta fylgi hafi farið af VG og ekki farið yfir á sósíalista, vegna þess að sósíalistarnir, þú veist, þeir eru bara ekki nægilega, þeir eru ekki nógu mikið í umræðinu einhvern veginn. Ég var að benda á það að við erum ekki, þau ekki þátt í þessu þing, við erum bara í öðru. Já, ég meina þeir eru bara að vinna Við höfum ekki þrek til þess að vera í kosningabaráttu 4 ár eins og Samfylkingin. Þú ert ekki að samfara mig það, ég er sammálaðir, skilur, og þannig að í augum held ég sko kjósenda og þeirra sem er að svara Gallup-könnunum á hlaupum eða á netinu eða eitthvað, þú veist, þá er sósíalistaflokkurinn bara einhvern veginn ekki hann er ekki á radarnum sko. En hins vegar væri ég alveg til að taka þátt í umræðu af hverju sósíalismin stendur svona illa í okkar heimshluta. En það held ég að bara tengist ekki alveg stöðu VG. Það sé ekki eina skýringin eins og Stefán er að benda á, það er alveg ein skýring. En það sem að ég held að sé alveg gífurlega mikilvægt að fólk átti sig á er það sem að þeir voru líka að koma inn á að sko, þú veist, þessi hægri sveifla sem að er einhvern veginn alltumlykjandi og við erum vonandi ekki en mjög líklega kannski að fara að sjá eitthvað hræðilegt gerast í Bandaríkjunum í nóvember. Við þurfum bara rosalega mikið að halda okkar gildum á lofti vegna þess að það er svo auðvelt að missa þau. Og hvað svo sem verður, hvenær svo sem verður kosið og allt það, þá held ég, og það er líka þetta með sko vinstra fólkið að þú veist, þetta er alltaf svo mikil barátta og svo verða þetta svo þreyttir og eitthvað, en ég held að það sé sko enn mikilvægara núna, sérstaklega þegar fylgið er svona lágt, bæði á VG og sósíalistum, að koma því einhvern veginn til fólksins hversu mikilvægt það er að halda þessum gildum ekki bara á lofti heldur einhver staðar þar sem við þó ráðum einhverju, þó að það sé ekki ríkisstjórn sko. Og mér finnst líka eitt, ég sá á Facebook í gær varðandi það að ég sagði eitthvað að þetta hefði verið einhver öryggisventil og ekki hefði verið einhver öryggisventil innan ríkisstjórnarinnar og það væri allt miklu verra heldur en ef að VG hefði ekki verið. Hlutverk þeirra að vera milda hjarta Bjarna Ben eins og við segjum stundum hérna verið að brönd. Eitthvað svoleiðis. Og þá skrifar einhver, já, það er líka sagt við konur í ofbeldissamböndum að þær séu öryggisventil gagnvart manninum sínum sem beitir þær ofbeldi til þess að hann fari ekki og beiti bara alla ofbeldi. En konur í ofbeldissamböndum missa líka vini sína vegna þess að þær einangrast, skilurðu. Og fyrst að það er verið að taka þessa samlíkingu, þá finnst mér að megi alveg taka hana alla leið, sko. Og ég er ekkert að líka þessu saman, en það þarf samt bara að hafa í huga þessi skaðamingun sem Stebbi var að segja að hún hefur skilað árangri þó að við séum með marbletti sko. Mér finnst líka bara svo stæði með unnræði sko, eins og þetta, maður er sjálfur skilur að vinna í stjórnmálhreyfingu og við erum mörg skilur sem höfum misjafnar skoðunar hvort að vera í þessu ríkisstjórnarsamstarfi eða ekki og hvenær átt að sprengja og hvort átt að sprengja og hvað ekki sko, en við getum líka bara verið sko ósammála það skilur, það er líka að geta haldið áfram í starfi í stjórnmálhreyfingu og verið sko
ósammála fórustunni en haldið samt áfram að vinna þínu starfi. Upp að einhverju marki, sko. En þú getur verið svo mikið ósamálanni að þú getur ekki verið þar. Þú getur verið ósamálanni svo lengi að þú getur ekki verið þar. Þannig það eru svona takmörk á þessu. Ég ætla samt líka vera svona afslappaðasti maðurinn við borðið yfir þessu hérna. Ég meina það er ekki fyrsta sinn, Stefán Pálsson. Nei, ég meina bara verið í þessum bransa í 40. Hvernig virkar þetta á ykkur að gamli þulur sem segir að við höfum haft það verra? Það er víða verra. Ég er loksins orðið nógu gamall til þess að vera svo gamli kall sem ég er búinn að vera frá 20 aldri. Þannig að ég er að njóta þess. Uppskera. Nei, það eru nú ekki, eins og ég segi, að við vorum nú minnt á það sko síðast bara fyrir 4 dögum hvað sko skoðanakannana gæfa getur breyst hratt þegar við sjáum sko nýkjörinn forseta sko 7-falda fylgi sitt á 3 vikum. Við vorum með alvöru umræður á fyrri hluta kjörtímabils ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs þegar að það að ekki bara VG heldur líka Samfylkingin myndu þurrkast út og það væru bara flokkar sem að væru að deyja og að við af keflinu voru að taka þá Píratar og Björt framtíð. Og það voru bara alvöru umræður svona eins og hérna af spekulöndum við borð að ræða þetta og í sjálfu sér ekkert að því að segja það vegna þess að saga vinstri hreyfingarinnar líka dálítið þannig. Ég meina flokkar eru stofnaðir og þeir hætta en svo þróuðust málum með talsvert öðrum hætti. Samfylkingin lafði inni á Loga Einarsinni sem kjördæmakjörnum manni 2016. Þannig að einhverjar sko að lesa of mikið í sko punktmælingar í skoðanakönnunum lengi framan af á fyrra kjörtímabili þessarar ríkisstjórnar þá var því bara slegið föstu að þetta myndi þurrka Vinstri græn út í næstu kosningum. Þannig eins og ég segi, ég held að við ættum ekki að hlaupa apríl eftir hérna. En hérna þú nefnir svona dæmi eins og með Samfylkinguna og það er meira þess að sagt inn í Samfylkinguna núna það tala nýju Samfylkinguna. Það er svo mikil umbreyting, bæði á stefnu og forystusveit og áherslum og taktík og öllu. Heitir hún ekki líka eitthvað annað? Heitir hún ekki Samfylkingin Jafnaðarmannaflokkur Íslands? Nei, ég held að það ekki náði gegn. Það náði ekki gegn að þau breyttu merki og svo keiraðu bara, nú það skiptir máli hver stjórnar þar, það er bara myndir af Kristrúnir í nýja Katrín, það er bara þegar maður skoðar eitthvað frá þeim að það er bara myndir af formanninu. Og vil ég ekki, eins og var hjá ykkur. Telja sig ekki þurfa að bera ábyrgð á einhverjum verkum einhverja forvera, þannig að það komi. Þá er spurningin, hvernig er VG í þessu spori að það er að gera einhvers konar uppgjör við tíma Katrínar Jakobsdóttur? Já. Hann er liðinn, þú segir já? 100%. Ég veist að Stebbi segir já? Ég var slík það. Já, eins og ég segi, Þú ert ekki á því. Þetta er óskaplega sjoppulegt ef við færum bara í einhverja auglýsingastofu og letum shæna upp logoið og skelltum jafnvel sko nýju. Það er meira sem Samfylkingin hefur gert sko. Samfylkingin hefur svona einhver leyti endurskilgreint áherslu sína. Ég skildi þetta þannig að þú verður að tala um það sem við segjum en ekki endilega hvernig við lítum út. Já, þau skiptu merkið og svona til þess að ýta undir það breytingar sem að þau vilja gera á flokknum og þá er spurningin, er það ekki bara þannig að sko tími Katrínar Jakobsdóttur tímabilið, það er liðið? Jú. Og nú þarf VG að finna hvernig ætlar VG að vera eftir Katrínu? Já. Og hvernig ætlar VG að vera eftir Katrínu? Ekki kemur aftur í flokki, núna gengir nú flokknum. Já. Já, hún gekk úr flokknum. En sagði þessi þingmennsku? Nei, hún gekk úr flokknum. Það er ég ekki vissum að það sé ekki það skiptir kannski ekki alveg þessu skráði flokkin eða ekki sko. Þessu sambandi. Þú með félagsskapur það? En ég ætla að vona að þú sett ekki með hana. En sko mér að segja, þó svo það hefði nú ekki komið til þessa forsetaframboðs að þá er Katrín búin að vera í pólitík í aldarfjórðung og var ekkert að fara að vera eilíf í því og það væri nú askoti dapur flokkur sem að stæði og fjalli með einum forystumanni. Það sem er hins vegar annað að ég meina
það var farið af stað í þennan ríkisstjórnarleiðangur út á það að við værum með forsætisráðuneytið, vegna þess að forsætisráðuneytið skiptir máli. Þeir eru ekki með það lengur. Við erum nefnilega ekki en þetta tímabil eitthvað leiti búið. Ég er bara alltaf fyrir mér heldur að VG reyni að halda þessu tímabili áfram. Hvaða tímabili? Sem tímabil Katrínar. Það er ekkert hægt að halda tímabili Katrínar áfram án Katrínar. Nei, það væri mjög sérkennilegt. Nei, þá er ég að tala um þá svona áherslu sem hún hefur lagt, til dæmis á þessa skaðaminnkun og þessar málamiðlanir og það skiptir máli hver stjórnar og allt þetta. Ég held að verða alveg bara óhjákvæmilega einhver taktbreyting, sko. Ég held að við séum alveg farin að sjá hana líka. Ég meina hvernig okkar ráðherrar er að stígin í mál og tjá sig. Eins og núna með ofbeldi lögreglunar á föstudaginn. Og já, til dæmis, og ég meina, já, og greinin sem hann skrifar í dag. Tjáningarnas stríði í Palestínu. Þannig að sko, það verður óhjákvæmilega einhver taktbreyting og sko, og ég veit ekki hvað því uppgjör, sko, ég meina við þurfum einhvern veginn að díla við hennar tíma þegar hann er liðinn, sko, með sko þetta ríkisstjórnarsamstarf. Ég held að það sé meira ríkisstjórnarsamstarf heldur en eitthvað tími Katrínar endilega sem við þurfum að finna út úr og svona raunveru, nefnir þetta endurvekja og byggja upp traustið aftur, sko. En svo er þess spurningin sko, að uppgjör í formi einhvers svona breyta stefnum, sko ég les stefnur VG og þær eru bara mjög róttakar vinstri umhverfissinnar, feministkar, sko. Framkvæmdin, þá ef stefnan er góð, þá lítur vandamál að vera að við fórum ekki eftir stefnunni. Ég sko, en það er náttúrulega líka, skilur, það er það sem er svo erfitt við þetta, og það er það sem þungin í okkar félagsmennu líka, skilur, er náttúrulega auðvitað getum við ekki framkvæmt stefnu okkar óþynda, sko, þegar við erum að vinna með þessum flokkum, sko. Og það er náttúrulega bara gefur auðvitað leið, en þannig að sko, og þú ert alltaf í þeirri stöðu, sko. Ég meina, við varum ekkert, ég held að sko, ef við farum að vinna með samfylkingun eftir næstu kosningar að enda þannig, ég meina, við erum ekkert að vera saman þeim alltaf í umhverfismálum, ég meina, það liggur alveg fyrir og það eru alltaf einhver átök og ég meina það síður held ég núna en áður. Já, og þannig að sko, eða í útlendingamálum síður núna en áður. Já, þannig að sko, það verða alltaf einhver átök og það er bara hluti af stjórnmálunum að vera í einhverjum átökum og ég vil, við erum með okkur skýri stefnu og við vitum hvert við viljum fara. Ég held að það sé alveg ljóst. Við vitum alveg hver okkar gildi eru og svo erum við bara alltaf í stöðun í stjórnmálum að reyna að koma þeim gildum á framfæri. Þá myndur þú horfa sér svo að segja, ég meina flokkar eru bara tæki til þess að komast ná okkur árangri og kannski bara VG bara búið að líða þessum tíma og komið tíma til að gera eitthvað nýtt. Ég held að vera mikil missir að við færum eitthvað, ég held að sko við höfum bara, VG hefur bara góða og sterka innviði sem bara sko, og þetta er líka sko stofnun, skiljið, sem hefur, svæðisfélög og alls konar umgjörð í kringu sig og það var mikill missir að missa það, held ég. Gamli maðurinn hérna við borðið var nú í vinstri hreyfingunni þegar að koma því að reyna að steypa saman vinstri mönnum og í 10 ár gerðu vinstri menn lítið annað heldur en að sko þrefa innra skipulag sitt og hvernig þeir ætluðu að skiptast niður í tæki og á meðan var Davíð Oddssyni gefið sko algjörlega frítt spil til þess að stjórna landinu og einkavæða og byggja upp það hrun sem að við upplifum öll. Þannig ég ætla rétt að vona, ég ætla svona vona ég þurfi ekki nema einu sinni á ferlinum að fara í gegnum sko þannig tímabil. Þannig að ég ætla að segja pass við því að við förum einhvern veginn að líta á það sem forgangsefni sko íslenskra vinstri hreyfingar að fara að þrefa sko innra skipulagssitt. Já. Svona, þú vilt einhverja breytingar? Ég meina... Ertu ekki að tjá því svolítið frjálslega nýkomin sem starfsmaður þingflokksins? Ég var svolítið hissa að segja á statusinni í gær. Já, ég er ekki múlbundin, sko. Nei, mér finnst það svona djarfur. Já. Og hreinskilinn. Já, takk. Maður á ekki þess að venjast. Ég hef hvatt fólk sem eru orðið að starfsmönnum þingflokksins og liti svo á að þar með geti ekki notað þetta fólk sem álitsgjafa við borðið. Af því að stemmingin er oft þannig að það er eiginlega ekkert að marketa fólk þegar það gengið inn í björgin. Ég þekki það. Nei, ég held að þetta sé líka bara sko í 4,4% þá hafði maður enga að tapa, svo kom í ljós og maður hafði vissulega einhver að tapa og ég veit að skoðanakannir er ekki, kosningar, en
En ég held að, bara ég ætla ekki að fara að endurtaka mig, en ég held að sé bara svo ótrúlega mikilvægt að þessi rödd heyrist, að, þú veist, að vinstri gildi heyrist, þó að þau komi innan úr VG, vegna þess að þau hafi ekki heyrst. Og ég veit að þau hafi ekki heyrst vegna þess að ég hef unnið við að básúna þeim, sko. Og ég veit alveg hvernig það var að fá fulltrúa VG í viðtöl, kannski með einhverjum úr sjálfstæðisflokki og fá ekki þessi ólíku sjónarmið sem að maður átti að fá, sko, sem að bara innprentað í mann í þessu íslenska samfélagi að maður eigi að þessir pólar eiga að takast á og þannig verður einhvers konar heilbrigt eða óheilbrigt, ég veit það ekki, en heilbrigðar átakalínur í pólitíkinni. Þetta var náttúrulega ástand sem var hérna og ég held að Sigmundur Davíð hafi sagt að pólitíkin hafi verið tekin úr sambandi og allt þetta. Þetta var alveg rétt greining. Sigmundur Davíð er ekki sá vitlausasti, sko. En góð, menn kannski alltaf sumt að greiningunni, en svolítið að niðurstöðuna sig kannski ekki. Já, það má alveg segja það, en hann er nefnilega ekki sá vitlausasti, sko. Þetta var svolítið búið að vera svolítið erfitt, eða svona skringilegt ástand. Það er erfitt að fá raunverulega bara pólitískar umræður bara grundvallarmál og ég held að það sé meðal annars ástæðan fyrir því að við erum með þessa stöðu í húsnæðismálum og eitthvað fleiri, það sem bara gríðarlegt vandamál ár eftir ár og það sé bara ekkert að gerast. Ég held að hluti liggi í því að við erum bara ekki með nógu róttæka umræðu hvað þarf að gera. Já, eða skoðanaskipti. Ég held að það sé það. Já. Það kemst bara ekki á dagskrá, þú veist, nógu róttakar hugmyndir sem að þarf raunverulega til að leysa vandamálið og allir eru bara í að leysa einhverja plástra, sko. Það er alltaf verið að bjóða okkur upp á hérna vandamálið, en við erum með aðgerð sem er svona lítil sem á að laga það. Þetta er vissulega hænuskref. Því að við komumst að einhverju málamiðlun inn í einhverju herbyggi einhver staðar. Þetta er vissulega hænuskref, en þetta er þó til bóta og þetta held ég að sé bara, við verðum að komast út úr þessu ástandi. Já, ég held að VG ætti ekki að fara aftur í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokki. Ekki, aldrei. Ég held að það sé hvort er ekkert mikið í boði akkurat núna. Hvað gerist. En hvað með lífi ríkisstjórnarinnar? Það er náttúrulega bent hérna á að einn möguleikin er þá að sko Sjálfstæðisflokkurinn á mjög í erfiðleikum með að labba til kosninga með sprungna ríkisstjórn. Bjarni Benediktsson í annað sinn forsætisráðherra og missir ríkisstjórnina úr höndunum. Hann getur þetta eiginlega ekki og Sjálfstæðisflokkur getur það ekki vegna þess að hann myndi ekki ná að skipta formann á leiðinni. Er það ekki? Hann gæti gert það á svona 6 vikum. Frá landsfundi eitthvað, já. Ég má ekki gleyma því að ég meina við settum mjög sérkennileg kosningalög án nokkurar raunverulegar umræðu. Ertu að tala hann eitthvað 9 dagar frá þingrofi? Sem þýðir í rauninni bara, já, það eru 40 dagar sem að þú hefur. Við sömdum kosningalög sem að gengu út frá þeirri forsendu að alla ríkisstjórnir bara kláruðu sitt kjörtímabil og gengið til kosninga á tilætluðum tíma. Að því að það var talið svo mikilvægt að samræma það við sveitarstjórnarkosningar og forsetakosningar sem að óvissulega fara alltaf fram á sama tíma. Og þarna bara litum við fram hjá þeim veruleika að svo er ekki alltaf raunin og tvær af þeim síðustu ríkisstjórnum höfðu einmitt sprungið. Þannig að það eitt og sér held ég að sé þáttur í þessu. Ég held sé hárrétt greining að bara ég held að Bjarni Ben hljóti að bara hugsa út frá legacyinn. Ég meina hann verði að klára þetta kjörtímabil. Hann geti ekki verið svona stjórnarslita maður, það megi nú ekki vera það sem að standi undir málverkinu í Valhöll að hann getur ekki orðið vesti forsætisráðherra sögunnar og ofan að vera vesti fjármálaráðherra sögunnar og vesti utanríkisráðherra sögunnar. Þannig að ég held að líkurnar á að ef að við rökkum úr skaftinu að annar hvor hægri flokkurinn sem í boði eða jafnvel eitthvað mix upp úr flokki fólksins, það má ekki útiloka það að það yrði raunin. Eflaust
gætum við sleikt sárin meðan á því stæði hvort að fólk myndi fagna þeirri niðurstöðu svo mjög að við erum velunum með miklu fylgi. Það er hins vegar að koma í ljós. En má ekki vera að þessi staða sem að Bjarni er í og Sjálfstæðisflokkurinn að það er eiginlega svona sóknartækifæri fyrir ráðherrana í VG að ná sínum málum fram? Það skildi maður ætla og það sem ég held að sé líka verði mjög mikilvægt að hafa í huga. En Bjarni er ekki einráður innan Sjálfstæðisflokksins? Nei, það er nú eitt, jafnvel hvort hann ráði nokkur innan Sjálfstæðisflokksins er álitamál, en það sem að má ekki gleyma er það. Það gæti alltaf ekki skilað Sjálfstæðisflokknum á kjörstað að kjósa Katrínu. Sem sagt, forsætisráðherra er verkstjórinn í ríkisstjórninni og sem flokkur forsætisráðherra voru VG fulltrúarnir bara að ganga mjög langt í það að vera að miðla málum að lenda og lempa og retta og nú þurfum við bara að átta sig á því að þeir eru ekki lengur í þeirri stöðu þegar að það kemur upp krísa í þessu samstarfi þá er bara eins gott fyrir nýja forsætisráðherrann að retta því og það sem að við höfum ekkert talað um hér í þessum þætti það eru þessir sjálfstæðismenn sumir almennu þingmennir í sjálfstæðisflokknum það eru þeir sem að skrifa upp í mokka sem að þjást innilega yfir því hvað þeir séu í hræðilegri kommunista ríkisstjórn og vonda VG sé búið að teyma þá langt frá frelsismálunum svokölluðu Vín í búðir og fleiri grundvallar hugsjónamál hægrisins nú er bara eins gott að nýr forsætisráðherra bara díli við þetta lið. Það gerir það reyndir í fyrra og það er náttúrulega vona ákvörðun um hvalveiðar núna í vikunni og ef að hvalveiðar verði ekki leyfðar þá má búast við að komi í gang sami söngur og var í fyrrasumar allt. Það var gaman. Mér sýndist nú Bjarni bara að setja að loka þann pott bara með haustinu. Og fannst þessir hávaðasömu svona hægri hlutin af hægri flokknum eða fúlukallanir eða hvað þetta kalla órólega deildin að mér fannst hún bara að koma í ljós að hún hefur sáralítil völd innan Sjálfstæðisflokksins. Þannig mest að fyrir að hvað maður getur samt þvælst fyrir. Já, það eru vinsælir í spjallþáttum og skrifa mikið þeir segja alltaf einhvern fjandan og kannski endurspegla þeir gras og trjátarflokkin, það má vel vera. Ég held að þeir tala bara inn í nokkuð stóran hóp. Já. Herðu, það var gaman að fá ykkur hérna að ræða VG. Það var gaman að koma. Alltaf einat. Stefán, Gústaf og Sunna, kærlega. Takk fyrir. En ég sitt hérna áfram og ætla að halda áfram að reyna að skilja þetta samfélag. Næsti kafli er augnablik. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt með að ná endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag, barátta fyrir betra lífi.